Now we'll study about the radio waves of propagation. Radio wave propagations are when the radio waves are propagated, sound wave will be reflected. The reflection means that propagating waves are impinged on the object which is large compared to the wavelength. The survey of the lines are beaten. When those objects are very large, they will be reflected. Diffraction. Radio pass between the transmitter and receiver, offset by the survey wave, sharp and regular edges. When the radio waves are passing through the ends of obstruction by the survey with the sharp and irregular edges, the wave will be diffract. The waves bend around the obstacle even when the LOS does not exist. The scatterings are objects smaller than the wavelength of the propagating waves. When the wavelength is going through, and then they hit with any object, they are smaller than the wavelength of the radio wave. The wave will be scattered. So this is a scattering. So propagation mechanism can be the reflection, diffraction, and scattering. When the wavelength has the bigger object, they will be reflect, and some are the irregular shape. They hit, they will be the diffract, and wavelengths are hit with the other wavelengths, which are the smaller than their own wavelengths. They will be the scatter. So this is the propagation mechanism. Radio wave ရွေ့ရှားသွားတဲ့ခါမှာဆိုရင်ရွေ့ရှားသွားတဲ့ radio wave တွေဒီသူတို့တဲ့ပို့ပြီးတော့ရှည်လျားကြီးမားတဲ့အရာတွေနဲ့ထိတွေ့တဲ့ခါမှာဆိုရင်သူတို့ကပြန်ပြီးကန်လာတယ်ဒါကို reflection လို့ခေါ်တယ်အဲ့တော့အဲ့ wavelength တွေရာဆိုရင်တို့သွားရလမ်းကြောင်းမှာဆိုရင်เนาะဒီအနှောက်အယှက်တွေနဲ့တွေ့မယ်တွေ့တဲ့ခါမှာအဲ့ဒီမှာเนาะခြုံထက်နေပြီးတော့မှเนาะပုံတရာမှန်မှန်နဲ့အနားဆောင်တွေရှိတဲ့မျက်နှာပြင်နဲ့သွားတွေ့လိုက်ဆိုရင်တော့အဲ့ဒီ wave တွေရာဆိုရင်ဒါရွေ့ရှားသွားတာเนาะလမ်းကြောင်းပြောင်းသွားတယ် diffraction ဖြစ်တယ်လို့ခေါ်တယ်အဲ့ဒီ wave တွေရာဆိုရင်တကယ်လို့သွားရလမ်းကြောင်းမှာသူတို့တဲ့เนาะလှိုင်းအလျားတိုတဲ့အရာဝတ္ထုတွေနဲ့သွားပြီးထိတွေ့မိတယ်ဆိုရင်တော့အဲ့ဒီ wave တွေဒီဒါကပြန့်နှံ့ပြီးတော့သွားမှာဖြစ်တယ်ဒါကဘာလဲဆိုရင် radio wave တွေเนาะပြန့်နှံ့ခြင်း propagation ဆိုတာ mechanism အကြောင်းကိုပြောခြင်းဖြစ်တယ် So the radios of propagations are effect of the mobility. The radio channels shall vary with the user location and time. Radio propagations are very complex. Multipass scatterings are from the nearby objects, shadowing from the dominant objects, and attenuations are effects. So they are changed with the location time, very complex. They are passing through the multipass scattering can happen, and also shadow can happen, and they can be the waves of strength where can be reduced. This is the attenuation can happen. Results in the rapid fluctuation of the receiver power. So when the radio waves they are changed and their mobility attenuation happen, it happen the fluctuation in receiver power. So that this is what radio waves you can draw here. This will be the change of the receiver power. Receiver power different, and this will be the long term phase and the short term phase. We can draw this. We can see the meme. So the less variation. There's a smaller U mode. The cellular telephone is if we utilize minus 30 dB or 3 microsecond delay can be happen. So this is for the radio propagation and the effect of the mobility. Radio wave တွေရွေ့ရှားတဲ့အခါမှာဆိုရင်တော့အဲ့ဒီရွေ့ရှားတဲ့ channel တွေရာဆိုရင်သုံးတဲ့လူရဲ့နေရာနဲ့အခြေအနေပေါ်မူတည်ပြီးပြောင်းလဲနေတယ်အဲ့ဒီ radio တွေwave တွေပြန့်နှံ့ခြင်းရာဆိုရင်အမှန်တန်ရှုပ်ထွေးမှုရှိတယ်အဲ့ဒီအနီးမှာရှိတဲ့အရာတွေနားမှာဆိုရင်တော့ဒီလမ်းကြောင်းပေါင်းများစွာကိုမှကွဲပြားသွားတယ်အဲ့ဒီမှာပိုကြီးမားတဲ့အရာတွေဆိုရင်သူက share တွေဖြစ်လာတယ်နောက်ပြီး radio ရဲ့စွမ်းအားတွေရင်းနေရောသွားတယ် attenuation effect ဖြစ်တယ်အဲ့တော့မှရရှိတဲ့ power ပေါ်မူတည်ပြီးတော့လည်းပဲเนาะသူကွဲပြားခြားနားမှုတွေရှိနေတယ်အဲ့တော့အဲ့ဒီမှာဆိုရင်ပို့ပြီးတော့เนาะဖြည်းဖြည်းနဲ့ရွေ့ချတယ်ဆိုတော့เนาะကွဲပြားခြားနားမှုပိုနေတယ်အဲ့တော့ဒီမှာဆိုရင်အချိန်နဲ့ receiver ရတဲ့ power ကိုဆွဲထားတဲ့ graph ကိုပြောတယ်အဲ့ဒီမှာဆိုရင်ဒီဟာပါလဲဆိုရင်ဒီဒါကပါလဲ fading လို့ခေါ်တယ်ဒါကတော့အလယ်အလျဖြစ်တယ်ဒါပါဆိုရင် long term fade လို့ခေါ်တယ်ဒါကပါလဲဆိုရင်ဒါ ချက်ချင်းတော့ဖြစ်တတ်တာမို့ဒါချက်ချင်းဖြစ်ပြတတ်တာမို့ဒီဒါ fading ဒါ long term fade အဲ့လိုပေါင်းစည်းနေတာတွေ့ရမှာဖြစ်တယ် and the same scale also called the last scale fade. Those are the long term fade or the last scale fade. Last scale fades are the attenuation in the free space. Power decreased by is 1 by the d square. Shadow signal blocked by oscillating structures. Those are the last scale fade. When the shadow signal are blocked by the oscillating structure, it can happen in the last scale phase.
and small scale fade. Small scale fade is here, short term fade. Short term fade is small scale fade. Multi-pass effects. They passing through the multi-pass. Rapid change in the signal strength over a smaller area or time interval. And when the passing through a smaller area time interval, signal strengths are rapidly change. Random frequency modulation due to varying Doppler shift on different multi-pass signals, and time the dispersion echo caused by the multi-pass propagation delays. Even when the mobile is a stationary, the receive signal may make use of the moment of the surrounding object. This means that even the mobile station is a stationary because of the surrounding objects are the moment, so that will be a signal fading can happen. Radio propagation look the camera large scale fade they are balance way, or they are large scale fade look call it down fade. 我表ကွယ်ပြောက်သွားတဲ့ဟာတွေအဲ့ဒါရเนาะဒီလို free space တွေเนาะ power တွေဒါ 1/d square နဲ့ရွေးရှားမှုရှိတယ်အဲ့တော့ shadow တွေအဲ့တော့ဂျားမှာဖြတ်နေတဲ့အရာဝတ္ထုနဲ့တွေ့တဲ့ခါမှာဆိုရင်တော့ဒါ shadow တွေဖြစ်ပေါ်လာတယ် small scale fade ကတော့ဗာလဲလို့လား small scale short term fade လို့ခေါ်တယ် small scale fade ကတော့ဘယ်လိုဖြစ်လဲဆိုရင်အဲ့ဒီမှာเนาะပတ်ပေါင်း multi part effect ဖြစ်ပေါ်လာတယ်အဲ့ပြီးတော့အဲ့ဒီ small area သိငယ်တဲ့ area ပေါ်မှာဆိုရင် signal strength တွေကလင်းလင်းမြန်မြန်ပြောင်းလဲသွားတယ် rapid change ဖြစ်သွားတယ် နောက်တကအဲ့ဒီ Doppler effect ရွေးတဲ့လူနဲ့เนาะရွေးရှားတဲ့နေရာနဲ့အဲ့ဒီ frequency ထုတ်ပေးတဲ့နေရာနဲ့အဲ့ဒီကြားထဲမှာရှိတဲ့ရွေးရှားမှုเนาะဒီလိုအဲ့ရွေးရှားမှုကဆိုရင် Doppler effect လို့ခေါ်တယ်အဲ့ Doppler effect ကြောင့်မလို့ဖြစ်ပေါ်လာတဲ့ frequency modulation နဲ့ဖြစ်ပေါ်လာတာဖြစ်တယ်နောက်တစ်ခါ signal ပေါင်းများစွာเนาะစီးစိတာမျိုးတော့ Doppler effect လည်းဖြစ်ပေါ်နိုင်တယ်နောက်တစ်ခုကလည်းပဲเนาะအချိန်နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့လည်းပဲเนาะဒီလိုရွေးရှားတဲ့ဒီလမ်းကြောင်းတွေကတစ်ခုတစ်ခုကကွဲပြားခြားနားမှုများနေတယ်ဆိုရင်သူတို့ကြားထဲမှာအချိန်တွေလည်းเนาะကွဲပြားခြားနားမှုတွေဖြစ်ပေါ်လာတယ်ဒါကြောင့်မလို့အဲ့ဒီမှာဆိုရင် mobile ကတည်ငြိမ်နေတာတော့မှရရှိတဲ့ signal သည်ဘေးပတ်ဝန်းမှာရှိတဲ့အရာဝတ္ထုတွေရွေးရှားမှုကိုမူတည်ပြီးတော့မှပြောင်းလဲနိုင်မှုရှိတယ် So this is as a radio propagation diagram. The delay speed multi-pass propagation yield signal pass on the different pass with a different time arrival at the receiver. So multi-pass propagation means that different signals are passing through and following the different pass and a different time on the arrival at the receiver. Separate and the CMAS are signal could cause the inter-symbol interminute interference limits and maximum symbol rate. So this is all the express signal can happen. The happen is the inter-symbols are interference and maximum symbol rate. Typical values that we can write down in this equation that's that typical value. So this is the signals are coming from this antenna so go to the passing through the any will hit with the other bearing they are change the direction or the having here they change the direction like this. So therefore the receive pass and the distance will be changing with the, according to this equation. The transmission rate and the coherence bandwidth are rated by this equation. အဲ့တော့ radio propagation ကတော့ဒါဆိုရင်ဒါဒီလိုသူကเนาะနှေးစီတဲ့ဟာသူကပြန့်နှံ့စေတာဖြစ်တယ်အဲ့တော့လမ်းကြောင်းပေါင်းများစွာရွေ့ရှားမှုအနေနဲ့ဆိုရင်အဲဒီ signal အနေနဲ့ကအချိန်ပေါင်းများစွာကွဲပြားခြားနာတဲ့အချိန်တွေကိုမူတည်ပြီးတော့မှဒီလက်ခံရရှိမှာဖြစ်တယ်အဲ့ဒီ signal တွေနေရာဆိုရင်တစ်ခုနဲ့တစ်ခုလည်းเนาะကြားထဲမှာဆိုရင်နှောက်ယှက်မှုတွေဖြစ်နိုင်တယ်အဲ့ဒီเนาะအဲ့ဒါကြောင့်လို့အများဆုံးရွေ့ရှားနိုင်တဲ့ symbol rate တဲ့ဟိုဒါကန့်သတ်မှုတွေရှိနေတယ်ဒါကြောင့်မလို့အဲ့ဒီညီမျှချင်းอ่ะဆိုဒီလိုเนาะမျိုးတွေเนาะတခြားနယ်တွေမှာဆိုရင်ဒီလိုညီမျှချင်းနဲ့သုံးလို့ရတယ်ဒီလိုညီမျှချင်းက typical value ရှိတယ်အဲ့တော့ဒီမှာ signal ကလာတဲ့ signal ဆိုရင်ဒါဒီ bearing တွေကိုထိသွားတယ်ထိသွားပြီးဒီ signal ဥတီကြီးကပြောင်းသွားတယ်ပြောင်းသွားတဲ့အခါမှာဒီမှာရှိတဲ့အကွာအဝေးတွေမူတည်ရရှိတဲ့เนาะလှိုင်းချောင်းအရေအတွက်ကိုဒီ graph နဲ့ဖော်ပြထားသလိုအဲ့ဒီเนาะရွေ့ချောင်းတည်ယူပို့ဆောင်တဲ့နှုံးထားနဲ့เนาะအဲ့ဒီမှာဖြစ်ပေါ်လာတဲ့ bandwidth နဲ့ဆက်စပ်မှုကတော့ဒီညီမျှချင်းနဲ့ဖော်ပြထားတယ် So the next one is as a radio propagation impairment to the radio channel multi-pass dispersion the delay spread signal related to the previous bit symbol interfere with the next symbol so the first symbol that we sent so the signal related to the previous symbol are the interfere with the next symbol frequency selectors are fading and the relays are fading combination of the direct and the out of phase reflected wave at the signal G attenuated signal. So when the direct and the out of phase are happen, so the reflected waves of the receiver, it can happen the attenuated signal. Antenna diversity use the two antenna quarter wavelength separated to combine the receiver signal. So the two antenna need to be have to be separated by the quarter wavelengths. So that by this way we can receive the combined signal.
equalization subtract the delays and the attenuated image of the dye signal from the receive signal. Adapters are determined what these subtractions should be as they change as the mobiles are moves around. So this is the equalization. So in this case, any delay and the attenuated image of the dye signal from the receive signal have to be the adaptive, and they also have to be the determined. They have to be subtract. So this by this way you can see the changes in the mobile move around. Radio propagation လုပ်တဲ့အခါမှာဆိုတော့ signal ပြောင်းသွားတယ် signal ပြောင်းသွားတယ်ဆိုပြီးအဲ့ဒီမှာဆိုရင် multi pass တွေတော့လမ်းကြောင်းပေါင်းများစွာမှာဖြတ်သွားမှုရှိတယ် မတန်ရဲနေတာဘာလို့လဲ